chọn ta đem ma sa này giang đem ma sa ma nào ta giang giang poi nhà phi san tiang vi po lang a lan thang ta sa nu phía về nè hạ tâm ta rai yao khong tom nam masaka leuk hat tha aon se re sai bong kum kun tiang bai kun le long rai lok ka som bon kong kong sal aoy ban dol yeung khom na peing po smathia ria chot sa thom tu liay som aoy kom chat bóng áp bạc miệng cột tiếng lai ao chia chân chắc ngay công bấy miền đòi thấm lang hà nục hiệp bởi nhà liệt chia pro thiên công bởi nhà rìa xây miền sông bạc sán công miền mùa đòi cun nẹp mà sát ca trai rạc na pro sát của sông ani sang nô đa khẩu than lập kiên จบตําแหน่งแจ้งบานมุกรอบประซองมาต่อดับใบสมาเตียนในจิตสารบาอุกาสะเนยังขวานเตวิสงวิสงระคันนาทาเยะเตสารเนเนสหะปัญจะไสลาเยจาเมะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะยัมเปปุถังสารนังกัจฉามิตะยัมเปตหัมมังสารนังกัจฉามิตะยัมเปตหัมมังสารนังกัจฉามิตะยัมเปสังฆังสารนังกัจฉามิตะยัมเปสังฆังสารนังกัจฉามิสรณกหะนังปะเรปัน
กาปัจจังสัมมาทิยามิปานาติปาตาเวระเมตติสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิตันเนียติเนียเวระเมตติสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิอาตันเนียติเนียเวระเมตติสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิกัมเมสุมิชฌาจาราเวระเมตติสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิกัมเมสุมิชฌาจาราเวระเมตติสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิสาวิอติเวระเมณีสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิมุสาวิอติเวระเมณีสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิสุรามิระยะมัจจปมาตตหานาเวระเมณีสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิสุรามิระยะมัจจปมาตตหานาในปัญจสิกขาปัฏิยานิสาตุกังกตวาปมาตินะในจักกาลังสมาระเขตาเปียงอาเมพันเตสัตว์ทั้งหลายบานดอลเนวสกเตสัวกับประเสริฐสัตว์ทั้งหลายบานบริบูรณ์โดยโภคะสมบัติกับประเสริฐสัตว์ทั้งหลายบานดอลเนวตีรำลดตกปูลคือพระนเปียนกับประเสริฐព្រះហេតុដូច្នោះហើយលោកអ្នកជាសប្បុរសទាំងឡាយក៏បីសមាទានសល់ឲ្យបានបរិសុទ្ធកុំឲ្យសៅមងឡើយសាធុសាធុសាធុទងឯណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យព្រះញ្ញផ្លាត់ហើយក្នុងព្រះពុណ្យព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់សូមព្រះពុណ្យព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នៅទូលនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណាឥឡូវហើយទៀតឥឡូវទៀតហើយពងបាច់ទៅថាផ្សាយផ្ទាល់ឬក៏ថតទុកនេះខ្ញុំព្រួយផ្សាយផ្ទាល់ហើយផ្ទាល់ខ្លាចវាផ្ទុះទៅថតទុកអញ្ជើញញាតិមិត្តមកជុំគ្នាហ្នឹងច្រើនគាត់ថាអញ្ជើញលេងសោះមកច្រើនគាត់ថាអញ្ជើញលេងសោះមកឡើងពេញផ្ទះហ្នឹងហើយហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏អត់ទាន់ដឹងថាបំណងរបស់បងស្រីក៏ដូចជាបងប្រុសទាំងពីរហើយក៏ដូចជាញោមដែលជាម្ដាយក្រុមគ្រួសារទាំងអស់នឹងមានបំណងយ៉ាងណាក្នុងការជួបជុំគ្នានេះហើយនឹងអរធនីប្រសងព្រះអង្គពីរព្រះអង្គលោកទើបនៃនិមន្តមកពីប្រទេសកម្ពុជាស្រុកកំណើតអីផងឮថាហ្នឹងហើយស្រុកកំណើតជាមួយគ្នាឃើញណាឃើញណាឮថាស្រុកកំណើតនៅស្ទោងជាមួយកំពង់ធំជំរំចិត្តហ្នឹងហើយហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏មិនទាន់ដឹងថាបំណងរបស់បងស្រីម្ចាស់ផ្ទះក៏ដូចជាញោមស្រីបងប្រុសទាំងអស់គ្នាមានបំណងយ៉ាងណាដើម្បីជួបជុំគ្នាហើយអរាធនាប្រសងមកដើម្បីប្រទានឱវាទគោលបំណងសំខាន់គឺបងបង
kết tha bà tiên ở vát hai miên ai krau vì năng tiệt chẳng xong xong bong miên bà xa bàn tích đồng bây chạy chún đò lùm mà chắc bong có chẳng chế riêng đai hay nhiệt nhôm tặng ở đành chơi màu nắng có chẳng đăng pi cô lùm non để chụp chụp kia ngày này đai bà xong chơi nhìn tích à. Amen micro phong. Ta tan vậy tí ta. Lơ chan vậy chứ nôn tí. Chớ ba cha ở đang tha bồng nong chẳng mấy. Nhìn tí. ខ្ញុំចង់ដឹងថាមានអីឧបត្ថម្ភប្រគេនបច្ច័យ៤ឬក៏ប្រគេនជាទានហ្នឹងហើយបំណងហ្នឹងគឺចង់ស្ដាប់អវាទរបស់ព្រះអង្គហើយគិតថាអវាទរបស់ព្រះពុទ្ធហ្នឹងគឺថ្លៃថ្លា រកអ្វីប្រៀបផ្ទឹមពំបានទេអវត្តរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអាចឲ្យសម្រេចនៅព្រះនិព្វានបានហើយអត់មានអ្នកណាក្រៅអំពីព្រះសង្ឃសាវករបស់ព្រះអង្គហ្នឹងដែលសិក្សាតាមមេរៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងដើម្បីមកចែកជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទយើងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយគុណតម្លៃការសិក្សារបស់ព្រះអង្គហ្នឹង របស់ព្រះសង្ឃហ្នឹងគឺថ្លៃថ្លារៀនរហូត 10-20 ឆ្នាំរៀនចេះមិនតាន់អស់ហងហើយអញ្ចឹងអវាទដែលព្រះអង្គបានសិក្សារៀនសូត្រពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងចែកជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទហើយពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងក៏ដឹងនៅគុណឧបការៈរបស់ព្រះសង្ឃហ្នឹងនឹងប្រគេន នៅបច្ច័យ៤តាមសំគួរដល់ធនធាននឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺមានបំណងអញ្ចឹងខ្ញុំស្ដាប់ទៅយល់នៃប៉ុណ្ណឹងដឹងត្រូវមិនត្រូវត្រូវត្រូវខ្ញុំបងមើលត្រូវអត់ត្រូវ ដូចធ្លាប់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 ដូច
xua thma phẩm mạng ngay á nâng xua tràn kê á lâu nhôm nè xua lộ bây nhá nè bà xua nè xua đạn nè bà đá chứ bà ngồi nè nó xua bà đá chứ xua bà hào ý ចាក់សំឡេងនេះកណាស់ស្ដាប់បន្តិចសិន ដាក់ខុសហើយដាក់ខុសពីនេះ
chẳng xa đàm chăm sâm nua chăm chui sô lô con mà ok sâm nua mùi chun lô thôi mấy ao dương control rộng tiền của mũi á ao thà ba thà khơi nhà trầm chỉ khơi hay sâm lê nhà trầm chỉ sâm lê khlen nhà trầm chỉ khlen ru hay trầm chỉ ru pha thà pe nhà trầm chỉ nắng hay là pe tàu sạ máu thôi em mới chất à chất thân ăn thân ăn nâng vì chết tờ nơi à khăn ông nâng tích chiêu bác chiêu để cho là hông nhưng á thơ bây ta bè bà gà bà lưng giờ lại lòng chắc sắp ngay nâng ơi muốn nâng lục mà cha lời nhưng kết thao bà hai chiêu bông phụ nhưng nâng hàng cỏi nâng quạt bà hai chiêu đăng ai chui chá lời khá là hai chăm cỏi máu luôn cha sở rộng mới bông phụ sắc xa đào na đào na vậy nét đè căng microphone á phải bỏ dài một cha thông nãy ngay bật kinh luôn cha của bật kinh phong tầng ó ha chế mai nồi nè, xin nì nó, từ một câu này ban là can niêm niêm à, hay ăn lư phong chả can đấy nè, ban lư kha đó về thà cua được cắn, anh ấy cái can nồi khơi chẳng quá nè, lọ đã, à, đang ngày lư, phải cùng quần chào ông kru, chan sự chun thông mê lăng ca rạc môn ni bình niệm lô á nhóm hào khlây sư rùa tớ bỏ ông vật chà chẳng có bán đấy còn chà vật chà chẳng á chăm lô bỏ sài vật chà nâng hào cắt á đôi thma bô o co nhớ à tham à bộ ao có các bạn này nhôm khác hào đều chẳng hào khay bộ ao có và một vén đó nó bột sạch bộ nó bột sạch nè on nó ọp rum còn nó cam với chì còn on khác lục ấy lục bằng áp tham à tơi nè nó đây cái bộ nó phụ ấy on nó à phụ à mấy bộ thì thầm chả đã từ sau cắn nó tàu na các bạn ở đây po nó bột sạch nè nó nhổm còn cho lòng thế này thanh đã bó là bạn là dương miền cô ca bao dương chỉ bằng lo hay năng po nó men po đây po cứ bột men cho lòng tập po nó rừng thầm po bự po bột sạch nè này rắn po nhận nhôm từng ao khnì nè po sập sập bay từng ao khnì mơ bà man đong hơi mà chuột thma này tê nâu nâu kè than đó nghe bị đong mơ nâu khá nâu mơ mông khơi băng nhóm ta mày chả ơn nê sạch đè bọn bọn sạch nhiệt dương tụng ác nế nha nhóm vâng nè gồm đong bằng hôi bạp mấy nè đây thà ấy nè sọc cầm nát ấy phong chẳng tao phê ra đất đất ông cừu chẳng chuẩn chụp ấy đôi chẳng mơ mốc tạp tê cho mọi người đi đó nè đam phết vì chẳng đã nó phê khá mà nô sinh chê tà nà chẳng nó nhổ nó dưỡng mô sọc phùm cho mùi khá nè chẳng tức là thang lưu nè sọc stôn nè cầm bông thông bìa vì rèn closer phàm lìa chiêng á, nâng ngay chết đặt chiêng tiêm chay, mình pạ mình phu ai tê và gần đó, nhiệt được on nâng ngay, lấy tẹt tuôn đang sầm nua mấy tham mấy sầm nua, thường mấy cái control đấy, mới nhôm lấy cái control lo, hả, top scan, nè. Tập scat à rầm tiếng bùm mùi nhôm
tụp tuol pịa atma pịyol pịa sân pịa tha arom ni jeung nơ suo nung aj yol khluon aing a re arom arom vea ka ta tam tvia nung aing mien tvia phnei tichi chmon dat ka chot na na pan arom nung vea mau ta tam tvia nung hai dambei bka ta tam ban tau chea vinyan utho tha tam phnei ban tau chea chakkhu vinyan chang na tam tichi sotta vinyan aing chang na nei bon paun ai pan neak nong ni tha rien tho rien ai na rieng trâu tịch pan tae mần trâu ê chang yai tha pa thua ba phra samma samput kư at mien avai dot tei krau pi saksa phivit bas jeung ê men ten tau na men saksa pi rueng dot tei na nei dal khuos visai pi jeung dang ê men ten tau hai pa thua kư ve kat prakat knong chivit bas jeung roal thngai nung pan tae pe kla jeung doy tha doy sa moha avichia na jeung at ban kamnot dang at ban dang tha no chea thua na năng ấy chẳng tới coi dân chơi tập play hay tới tam bết thua nó cứ thom mẹ thom mà đa thom mà chiết để bà cả là người sai hết đang bị chạy bà cả là chẳng á hay dân chơi bắt tay rồi thằng ai năng ấy chẳng bàn được nhiều xu thế rồi dân thường mấy control lấy ấy năng bàn phần bị control này của bán á controller mày đâu controller nè cục cung nè đòn control nó cứ tha năng nè thua bên đợt ấy nó chẳng vậy tha đồ dương nó viêm miên ẩm nai men tên á, từ bàn control cái bàn mình chẳng, bàn miên ẩm nai control bàn để cất prapia control có mình chỉ ấy đấy. Phần tay na bây giờ na pia máy chẳng giờ được tụt scan rồi cái thà ập rum ấy chẳng á nè, ập rum chặt bao dương ấy chẳng cất lựu từ họ đồ dương cầm oi khăn chèo chao ấy chẳng á nè. Năng ngày nè, phần này tham gia chuyện về đường rầm thị sản mình, pia đấy men tên tức. Pịa khmer lê lòm bà lây sang sự kết hay năng pịa đầy dương pra tu tử đôi pịa rõm nế pịa nà cơ dô lè nhóm khmer cơ dô là rõm trong mẹ rõm thè sở bài chất ngay nè bàn chụp chung bà xong chụp chung nhiệt mịt bong phô nế à năng rõm dương á nè dương kết thả rõm á nè mình chẳng nhóm dô lè nhóm ngay nè sở bài chất đấy nhóm sở bài chất đấy nè nè chụp bà xong nhóm ta chụp nộp liên chụp tia ra chụp má chụp một cái chụp còn bà một lúc ạch chăm ấy đi nhóm ta nó xua thơm mà thà score cái này ớt cái này nè sọc tôn hay đọc bê xua thà score nhá thơm mà chồng với vô ạch thơm mà con trao cho nó ăn cào ấy nhóm ta là sao mày nà năng ấy năng ấy đại chẳng tới dừng chụp tới miền rầm thầm phơ sờ bài chặt chẳng ấy nát rồi rì rì chẳng anh đang pịa con ông này khmai dừng rầm nó sầm đau đau phao chặt bao dừng rầm để thà feeling bao dừng chẳng nát nhổm năng đại dừng tu tử à đây à thằng mày về con ông này tu tao sân ở dừng do sân anh đang khmai dừng chỉ tu tao pina pina do dừng về chẳng sầm ấy ông lấy cái I feel happy chẳng nát vẫn ở con ông phe xa thua vì ả rõm về sinh, chẳng bàn cột xu mà ả rõm nâng, đâm bây control ả rõm nâng, cột chẳng dây về rừng control. Biết thả rõm cứ, trong phía xa thua nâng, ả rõm mà nạ nâng. Bộ dương xe mình ọ xa á, rồ mô, chương mô, nó tuân là khiết chào. Biết nâng á nâ, hồi xe dịp con ông này phía xa khám ác, cột dương xe này thầm đá. Hồi xe đỏ đào chẳng. Bạn còn thả bờ biết nâng kì pra nâng, con ông phía xa bị thóm được phía xa thua mên tên, bởi dương dây thả ả rõm, đôi chì mình rupa rõm chật đâm nâng, rupa rõm xong đào đâm mạch. Để đôi nhôm từng ọc này, từng vậy đập này mơ khơi, năng ấy, ông lấy thảo visible object á, vị trí object á, ông lấy object nó cứ bàn thay chỉ arom, chỉ arom bởi vì mình men chất thì, vậy đại chất tổ kích, vậy đại chất tổ tông chạp vô nè, nó hào thả arom, nó nhôm, arom, arom mà nạn nó cứ, chỉ tì trời o, chỉ tì rì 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 thả vậy đại chất tổ nực kích, tông chạp vô nó, vì xe mà nó bị object nó, thì thả arom mà nạn nó phải xa thua nè. Chẳng bạn chẳng miệng rupa rom. Rupa rom, bạn này thầm mệnh. Rom cứ rup nâng á. Ê, khơi tam nà. Khơi tam. Nê, nê, dương khơi ọc nê mình chẳng nà nhốm. Nhốm ạ thma mơ tờ nhốm, nhốm chứ rupa rom bỏ thma. À, đời nhốm mơ mơ ạ thma. Ạ thma chứ, ạ thma chứ rup bỏ nhốm. Dương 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 sruo đạp tớ nê. Nâng ơi, rưu sát thua thà rupa rom. Hơi xùm lên nhốm sát xùm lên. Nhốm miền tự chìa, sọ tạ, đọc bê lưu xùm lên, sát tì rộm, rộm cứ tự chìa. Chẳng về miền,
bà dương giờ xua sắp tấu việc giờ cu cu khnề để nhận xua thập của mùi mấy nhá nè miền này về miền ấy này về miền này đây dương mới mười miền miền này rùp thì chị miền ấy sầm lên chấm móc khẩn đát rồi cái bài đây dương pa bol ấy thang chụp bol để pa dương đăng đầu thì chị toàn rừng cầm rác nhô ấy nè anh ấy dương pa ấy nó cái hai phật thập bẹ rồi có phát sạn nè hay đó về mùi tiết hạt thom mía róm sầm đau đó là chất bò dương đại dương đất kết ấy nó à róm đại chất à con ông khuôn dương dương kết à kết khơi ấy khơi ấy khơi ấy ấy nó cái hạt thạch chia thom mía róm chẳng bao giờ thả róm từ ăn nó vừa cao con ông chỉ biết dương cột khnề mình thả to là chặt mình thả to là na to này thế cứ thả tăng bị cao bó dương vừa miền này ở từ miền này mờ nữa chân này nè hay miền thạch chia đạp rồi hay miền chấm mót thưa ấy chẳng bàn là tham miền pe muốn gì ở sườn sạp chiều sẽ sầm rạp dù chuẩn ấy á dương về miền rồng chả nhôm nhôm do bịa rồng chả factory á factory rồng chả cứ phật lật á phật lật ấy chẳng á năng ấy hãy dương miền vật thổ thiệt đào tiền vật thổ thiệt đào mà năng ấy chẳng dương xưa thà ta dương miền ca chay phật đất con ca phật lật nư phật tập hoàn năng bàn là o sát phật bàn nè con lập hiệp phật bàn nè chẳng dương miền dương miền rô chả cứ phật nề trong về xa thôi thà về miền lô từ chi lô chấm mót lô ấy chẳng á và riêng phật bạn sẽ nạp rư niệm phật sẽ nạp riêng đôi chúng họ lại thì tập phật thế bởi dương giới xuống thế anh ấy cái lãnh phật lật thế nề từ chi chấm mót đạt cai chật bao giờ nó cứ chỉ rung chạm phần lật đời hay về miền trung này bảo vệ vật thổ thiệt đam bảo vệ từ tam mùi mùi đời mà rạp mấy nấy với sầm rạp ấy nấy với sầm rạp từ mơ lên nấy rồi ăn miền nấy sầm rạp ấy ăn miền nấy rồi sầm rạp sập ấy thì ăn miền nấy rồi sầm rạp hết khẩn nấy về thứ tuần thì riêng khluôn nè năng ấy hay miền tây bon hay năng ba sọc hay năng tục sập bay hay năng tục cứ về nấu vẫn năng ấy nhau chẳng bàn nhôm thua thà control nào control mấy bàn cơ nó được này chân lời chia sẻ thì chị nè thì chị nó phần này thương mại năng à rom năng thương mại cùng mày to cùng mày chẳng bàn thà lo dương trôi dọn ở đăng dân thà dương miền bắc đang hào mình chẳng nói nhổm đây dương rồi ngay tam bết ở đăng thà anh không phải tầm khăn vào phần nào rồi à phần này có tầm khăn chẳng bàn lo hào ăn trí á chạy con trí sợ tan trí khen ăn trí chưa ăn trí mình nên cái dân tri mình dân tri nó cứ ban đại thái chia thông cái nông tu ông pran nó bao nhiêu niệm chẳng rừng bon rừng bạp nó có về cả tập năng dân ruột nó bản năng ta chẳng mà thà nó dân ruột nó nông lô trong bộ mùi nừng lô bộ mùi miền lô nát thì lô này lô chuyện lô nhưng mà lô đạn được cái tôi chỉ sạch cái ruột nó bản năng nhau nhau cần mà tri riêng nam này nẹt cron nẹt miền ấy ná và tập bản năng ruột trong này chuyện nhưng mà đạn cái hay mình tên tao dân từ ở kia nó có prang ruột nó đâm bay bản năng thì nhóm xã cha nam mở răng rô nó đâm bay tập năng ta thì chuyện nó thương mấy ở ban về pro đi tháp đâm bay rô à rầm mau đâm bay thay chỉ chấm này bảo vía nè mình chẳng nhóm con thơ ca rô ngay đâm bay mình tên tớ đâm bay vùng bên nhà rầm tam pleo này tam thì chuyện tam chấm mốt chân đạt tam cài tam chân ở lâu bạch dễ còn đại rừng đạt mùi nít dương nó thể hiệp tổ hợp trong ngập trong rô rồi ngay mình chẳng nói nhóm đâm bay tam đạt đằng rô mùi nung khom na khom nay ngân ban sầm rạ ban ấy thế nằng mình chẳng vấn đề bộ quần là miền prạ nhá cứ lộ miền cà bị chà na hơi do đằng sập hiệp bết này thầm chuyện chuyện bết bao nhiêu nấng đội nhôm tha sầm nua tha thương mấy ở đằng tha u do tham giống mưa khơi rụp tới trong thời tha tật thên là tật mặt tăng bên tha khơi trong tật khơi lư trong tật lư đăng rồi trăm đặt đăng rồi ha anh ấy thua đi mình nghe thế nào nhổm với toa tai ca ở prom chợ prom đôi dương đôi chân u toa thay nhôm khơi nhà thà chẳng tới sờ bài chợ anh đứng đôi giày mưa khơi vừa xong khơi nhảy tới sờ bài chợ nông thua mà chỉ xong mà nói na bàn tay xong nói phù cọp đôi ai chỉ lục phẹt ấy chẳng tới bờ lục phẹt về ai có giò bạt à bàn tay bây giờ cái sờ bài chợ đôi chặt thà bàn thay công bàn thay tiền bàn đập ở vát nó mà có giò bình về chăng á chăng đâm bay ở vậy như thế chặt bao dương chỉ mà hai cái sao
rồi chia lộ phẹn nâng về toa ta dương đăng chân school dương đăng cái nại chật bao dương chân na nhổ đó là nhổ sự kiện à lo chật nâng lộ phẹn trời o sập bài còn cả mà con thế rồi còn trời o sập bài còn cả chụp bờ sông thay công bờ sông thay tiền ấy chụp chung bằng phôn ấy anh nói về dương đăng chật chân ủ anh nói chật của sao ta chật của sao ta dương trời o dương rịa rịa từ na nhổ hơi bề khá dương anh nói cật bón anh nè nè hãy đọc bề khá dương chụp mình đang mình chờ tin lại tao khơi tao thằng thằng nãy phải để kẹt chân tấu dòng mày tới anh nâng ai có sao đấy nâng ai có sao đấy nè vì ai tam này bao dương vì ai tam thì chịu rồi ngay đời trơn à bạp nó cờ tam thì chịu nó trơn nè hãy bề khá kì mình vô ba mọi dương tại dương tao xong bạp bị kì hãy phụ nữ cái đôi kia đấy chụp xem mưa tam Facebook tam ấy nữa cờ bạp nô dương cất bạn là tao Facebook đó, à kia nô na chlo khnia na bậy ấy na chê kia tao Facebook đăng riêng nè, năng ơi, nhưng ta đôi phù hợp với dân về bè rắm về miền cái hà thành chỉ rắm chật tì bình chất năng minh chật tì bình chất thà rắm năng anh thà rắm chẳng nè, rắm chật tì bình chất thà mưa tới sáy chật chẳng tới vì ai chật chật lục hè anh chẳng tới bạn anh thà rắm mưa thà dương mưa tới về khơi như rừng em có bay dương thang thang dương khăn dương à on bon chất anh chẳng tới vì chân đất thà rầm à nưng đời tam pết đời về cái thằng thằng cái lộ phe nưng đời sai chất bao nhiêu nưng dương ập ban ập rom chất nè phần tai môn nưng đâm bay ập rom chất ban chẳng tới đăng sân nè đăng à đăng chất dương nó về nhà mày dương khơi như rừng na đây mình vừa rầm à rừng sờ ba chất mình sờ ba chất men cầm nắp từ rừng khang cao ấy u thọ tham á cho chất nhung hôi à tham á sờ ba chất chẳng phần tai kêu chăn sờ chốn ập cho chất nhung hôi ủa đã hỏi đấy đấy ủa hỏi chắc đọc bên lô mình cho chất cứ lô để tham mình sợ bài chất đấy nhá chắc bà tha đòi xa từ nhôm hối chắc là tham khơi nhôm hối còn tham mình sợ bài chất đấy bà đã bà đòi xa nhôm chứ tam biết mình đòi xa là na vật thổ kháng cá gì cứ đòi xài à khà khăn ông dương này ta đại dương thua tục khó thì sao thua tha ạ vô thì sao mình lại sợ cá rã nữa là người chẳng về men tệ tuồng nào rầm mình chỉ ti bệnh chật ấy giang mấy gì và sầm khán cứ dương miền smart đầy chứ nghe giang nam mấy đôi rừng khăn kêu cào chắc là mình sợ bay chật rồi thà đôi quạt thà mấy mình chắc là mua màu chắc là khăn và tô sợi ấy nó tam bết dương tao đăng thay ảnh nó vị trí a sầu vẹt đây về tram cái nông sản ăn chật dương rộp bon rộp liền cho năm mà hay về tô sạ chật nó nè dương mình toàn cắt bận ai tơ ti dương ở liền đi à nó tao đăng luôn ai chẳng nghe nè mình thà lục hay về ở khăn còn men mình thà lục bu hay cắt ở hay ở đây nâu na à tịnh đấy phong châu là à phong châu là tịnh đấy chứ chào mừng kêu nè đã chồng đã tịnh đấy na đã được vừa tịnh đấy khá vì ở miền bắc rất là nhiều đề năm liệu khá đời dương tâm brick đời chơi dương bàn à cái Advil ấy chứ nghe nè nâng chăn á nà đọc bên mò ẩm rích ố mò ẩm rích bàn phê Advil mò Usali bàn ấy phàn là mấy phàn ấy nói cháu nào lâu chít bình và lý bàn đất thân nam rồi đọc tàu bà được bàn tay kia nộm dân thân nam tầng ớ vì mình phật con thà vì phật sách đập hiệp tầng ớ đấy nè nhớ nhốm nâng ơi tôi ta mặt chia sài tôi ta mô ấy chẳng tàu chẳng ông cổ rụp ai rô thân nam nát để đạt râu bạc khẩn rồi đó bạn ta mà đang lộn đồ tới khăng đó đừng khăng còn nên khăng ấy ôpô phía tô sạn nâng về miền chìa tô mà nó hay nâng bạc để khẽ à bạc để khẽ à thân năng thân chất coi về chìa tô sạn nâng à tô mà nó mình bình chất mà sẽ bay có chìa tô sạn chứ dương tàu đăng à tô sạn pi đó tô sạn pi mô hạ pi nó dương tàu đăng nó còn à bị thóm nè dương dìa tàu thảo đăng sạch trâu dân ở school sẽ trâu non chặt bao dương nè chặt mấy chặt chỉ có so chặt mấy chặt chỉ có so rồi rồi chỉ là nhôm tô sẵn nó chỉ ba mỏ tô sẵn rồi hay dương đang thả tô sẵn nó lo mình lo nhôm à khăng ấy ấy mình pin chặt mình sập mai chặt thang thay chặt nó lo rồi mình lo nữa lo rồi phần ta sẹp cột ấy dương rồi ngày rồi sẹp cột nâng ấy sẹp cột nè nâng ơi khăng ấy khăng được khăng luôn ấy cả miền đấy khăng luôn ấy đâu nâng ơi ấy clap it khăng à thưa rừng ấy đã lời thà để thà đưa luôn ấy nhá đưa luôn ấy mấy ưu thò miền ngày muối
miền chiêng làn khối làn chẳng tới quạt từ chùa làn rồi về chùa làn tới chùa cầm làn á phở cầm làn chùa tới quạt ngược các bạn màu à các bạn đang làn rồi hu đó về rất khẩn quá khẩn làn rồi bọc các bạn thêm tiền nội dung về khang chân tay nhung nè đang thả à cầm hăng khăng nó về mình ló và đã đưa thêm tiền từ tặng tiền từ nè là ngay chẳng ở vậy đây sầm khán tôi cũng nói đăng cái nông vật thú tam pet miền vị thị xã từ mùa gì đăng vị thị xã ấy đấy nhóm ở bồng chật nắng đầm ấy tôi chỉ tô xã cái đây lô phe ấy cái đây miền vị thị xã từ mùa gì tam vị thị xã bảo vệ sầm sầm phốt nó nè cứ ca chấm ra nó sự tập bạch thàn như vậy rồi sự đáp tới cứ ca chấm ra nó sự tị chấm ra nó smart đầy chấm ra sự tị chấm ra smart đầy mày nhóm bị sao sự tị bạn này thằng mày đằng ấy nhóm sự tị nó à ca để dừng rất lực á rất lực ở tam ở toàn ở đằng á ở miền ở dưới miền smart đầy á đang để nhóm bạc bò ở trong miền smart đầy thứ ấy cái miền smart đầy á na อาการดำเนินสมาร์ทได้นั่งไอ้บันทึกทายจะการจำรานสุดตาปัทแทนหรือจำรานสุดเตะผมโน้ยงเมนเทนเตอร์ได้คังน้อยไหมโยมไปคังไปไอ้นู้บัตสเตะนะบัตสเตะนะนั่งไอ้บัตสเตะไอ้เวียไอ้เมียนกระตาจราเดินนอมไอ้คังนู้เวียนไฮด์วันเวียนเย่เต้ากรองประตูบัตประสมาสัมพุทธปองได้นะเอาไว้ต้องออกกัดหม้อเวียนไฮด์นะโยมบัตไฮด์อัดไอ้กัดเมียนเลยอ่ะโตสะก็มีนแฮดโลภะก็มีนแฮดโมหะก็มีนแฮดได้แฮดต้องอ่ะบะแฮดดอกพร้อมไม่บะกาดอกคังมาเต้าคังก็คังไงนะโยมปันได้ยื่นเวียบัตสติในขนมกาเต้ากลมนัดดังอ่ะแฮดนั่งอ่ะให้น้องพอลได้สมรัยมวยโดยเฉพาะโตสะวิจิพอลเลยได้เมียนกลองจัดบะยื่นนะนั่งบะยื่นดังท่าโอ้โตสะนั่งเวียงใหม่โตสะนั่งยื่นเต้าดังระลึกดังน่ะตัวสั้นน่ะคังน่ะอ่อนจัดน่ะตัวมันน้อยอาการมันสบายจัดไอ้เราก็หายไอ้นุ๊กยังดังน่ะโอ้อันนั้นวิจิโลเพะตัวสั้นเถอะเวจิตัวสั้นเถอะผมปรับครูนไอ้เจ้าอันนั้นมันได้ทำเป็นสเตย์นะโยมปัจจัยดาวเป็นตัวสั้นเกิดเพลียมคังนุ๊กเป็นคังตาวายนุ๊กยังเวคังคังยังไงเวเต้าเป็นเรื่องดอกคังอุดหอแต่คังโกนคังประดิคังไอ้หอยเท่าคังประดิอาจารย์ได้ครับปนครับได้เมียนกรองโลหนึ่งไอ้ปันตะกรันได้สำคัญปทอบองได้นาวิปัสสนาเจริญนั่นคือท่าตัวละเมียนสตินั่งหายนะสติโดยท่ามันเลิกตัดเทตัดตมตังสติสัตตมตังคืนตรำตะคืนลือตรำตะลือจังไอ้เมียนสติตามดังไอ้ตอนจังนะปันตะยมสาวประมาณเตยมแต่จบเรื่องหล่อสบายจัดเพลตบ้าต้มดังท่าโอ้อันโนไอ้จานาโทไอ้มาคังเต่าคังเต่าบาเตอร์น่ะไอ้ไอ้ทับตีมอบจานากรอยโอ้อันคังนี่มันรอปัญญานาก็ด้อยก็กรันได้นะอันนั้นจะตัวปัญญาได้นะแต่เมียสมาได้ท่าโอ้อันนั้นเวทโตสะเตอร์อันนั้นตีมวิ่งตีจัดมวิ่งน่ะแต่ตัวอย่างไม่ก็ด้อยอ่ะไปคังนั่งก่อนนี่ได้บางอย่างเนี่ยดังเนี่ยไอ้ยังอบรมจัดนะยังบานขนมเปี๊ยเฮริอัตตะปะนั่งโลกขนมบัตโทโลท่าโดยสารบกวนแต่เมียมาบาปคลายบั้มปิจารณาบุคคลต้องพิจารณาท่านโอ้อันเชี่ยมนุษย์เถอะอันมันโกรธเถอะบาปไปอันนั้นตีนจัดมาเวงจังนะนั่นไงโอ้อันเชี่ยเนี่ยบูดเถอะอันมันโกรธเถอะไอ้ดำมันโกรธไปอันนั้นตีมาเวงจังนะผมมีเฮเรอตปะจังนะนั่นไงจังเรื่องคังก็ได้เรื่องทางถนัดก็ได้เรื่องตัวมนุษย์ไอ้ก็ได้ไปคละคือท่าโดยท่าโยมคละก็ทะเลเปียกอันจะโจรวัดละโหดเถอะอันดอกคังเกเจเกเรื่องไอ้ดำมันโกรธไปไปทั้งอันเดิมซ้อมเถอะอันนั้นก็ไปตีมาเวงจังนะเวบานจะเครื่องตบมวยได้จังอุปกรณ์สำหรับตบผมอ้อยคังก็เมียนชราอันจะได้ปัจจัยขนมนู้สำคัญคือเมียนสมาร์ทได้รุ่นไอ้นั่งไอ้ไอ้กองรบปังท่าอ้อยเกินต้องเทวดาจัดละหดอ้อยสวามไปต้องเทวดาจัดปุบปอนละหดปุบปอนไอ้เทวดาจัดไปได้ละหดไม่กัดนะบ้องโยมบ้องบ้องพองโยมพองไหมเนี่ยเนี่ยสตงมาจังสำหรับเนี่ยสตงเยอะเพราะเนี่ยสตงนู้เดินนั่งไอ้ไอ้มวยเทียดอบรมจำองครูไทยมาเรื่องการรงงบศึกได้คราวได้ยังไม่เมียนที่สาจรันปัจจัยครองโน้ตมาโดยปีภาษาอังกฤษก็ทำ mutual understanding บันไดทายยังยอลคเนียตัววิ่งตัวเมายอลคเนียตัววิ่งตัวเมาไหม
bọn mình nói dưỡng về miền ắt chia sải khó khăn nè chặt khó khăn nè nãy nhổm nè mình nói dưỡng miền chặt đôi từ khăn nè bàn tay dương xưa thay chặt đôi khăn nè chặt đôi khăn nè tê mình nói mình nè chặt mình nè sầm bay côn phuốc rồi chặt đôi khăn nè đây chia sải đôi khăn nè tê chẳng công rồng păng thay ok nó thôi ấy đã về xong một non là hốt bọn mình nói dưỡng bờ riêng xong nó dương sầm bay chặt mình chưa đào bờ ắt xong nó khăn nâng hơi nâng hơi bật tu ấy nó đào bờ bật tu khăn thang thang ăn chặt sầm quan chặt สปบสปอนจัดอันนั้นโดยสายคือมีตัวสะจัดนั่นเองจังต้องมีสติดักระดักเตือนระลึกลุ่นไอ้เจริญเรื่อยจังนั้นโยมนั่นไงเตรียมเตรียมตีเกจตีเกจตาส่งใบแต่ลุ่นไอ้เพิ่มมันนั่นไงส่งใบลุ่นไอ้เปรคลาก็มันจังเป็นจัดนั่นเรื่องลุ่นไอ้เพราะนั่นโยมนะคังลุ่นไอ้เดือดมาทางดาวนั่นเปรคลาโน้ยครุกรองลุ่นไอ้เว้ยจังบัดหน่วยโยมสัวตระวะคนโตรลุ่นไอ้โน้เวนโน้แต่ตมอตมอโน้แต่ครุกรองลุ่นไอ้เดาได้จังบางเปรียธาเบยยังครุกรองลุ่นไอ้บ้านชนะลุ่นไอ้คือชมวทายจิกาชนะดาวภาษาไกลเลยเนี่ยชนะขนมสมอรพุ่มนารบโรยสมอรพุ่มรบปอนสมอรพุ่มก็มันสมานในชนะลุ่นไอ้นะเตียงพอดคือผมโน้ยยังเมนเทนเตอร์เราแต่รอดนั่งชีวิตลุ่นไอ้นั่งไอ้เมนทายชีวิตเราโรดเนินนั่งชีวิตจิกรัวซาไปแบบปอนเรือเราโรดเนินจิมวยนังโกนมวยนังปงบดายเอ๊ะเตเมนเทนเตอร์ มันจังนะโยมโยมเมียนคณีเมียนโกลกรงครัวซาที่ผมพอดคือเราโรดแต่นั่งจัดล้วนไอ้นั่งพอสบายจัดใดก็ตกไอ้ก็ได้ก็เผาจัดเนี่ยเรียงล้วนไอ้จังยิงอบรมจัดยิงบานหล่อเมียนทาปใดนั่งสบายจัดตามจังเดิมนะอ๋อเต้มันจังจังบานตีมพอดโน้ตเราแต่เปียธาล้วนตีเปิงล้วนอะไรนั่งน้องปวดศาสนาเยอะโกลกาสำคัญล้วนตีเปิงล้วนนั่งไอ้เรื่องสอกเรื่องตกอันเมียนนามอช่วยบานเต้กราบไปยิงแต่เราเมียนสติสมาได้อบรมจัดล้วนไอ้ อ่ะนโมตนียอมยอมอัดดังเงี้ยนะเอาคนองครูเรียงจะตรายจับดามทำมาเพลทได้วันนั้นเรียงเรียงช้านะนะมันจับดามมันตึงอ้อมาด้วยให้ตะวันไปเนี่ยเอาคนนะเจ๊กจับดามมาส่งทวายกรมพระรัตนตรัยทวายกรม ฟังกรมพระรัตนตรัยฟังกรมพระองค์ครูธรรมเสนาหะเสียงไห้จำรันพลเย็นโยมปรับใส่ถึงอ๋อตุบใบธรรมเมเนสตงก็ธรรมสมรบอานฟองนะบัญญัติปีจวบสัจเชียมนั้นตาธรรมเนสตงก่อน ตาธรรมะมาบานใหญ่ธรรมะในปฏิมิญชัยบาดตะบองปิดามันจังแสสลายได้จังบานจวบเชียมจัวเนสตงได้ในซาตาเป็นยิงจังเมนในทางคลายเนสตงถือบาบานทางอย่างนั้นนะแต่จวบเมนพอจวบเมนจังไงในธรรมะเพียบ ทั้งปีอังบานวนมาสบายจัดบานจูบเย็นโยมจนเจ็ดขมายในเลือดตึกใดประเทศออสเตรเลียไงใบกาดขายประกันไหนโยมในนามทอปัญญาสะปุตสักราชปีปันปรามรอยหกสัปปรมปีตรังไงตีดับปีมีเนียปีปันมาไพบุญมาสดับสมนูบาน ให้ก็สดับกาบเบาสลายยางเวยันลายกูเอาเชียร์ทลาเมนเชียร์กายเลยเชียร์ทลาปัจจุบันหนึ่งเชียร์ดอกกาโจรวมเบาสลายโจรวมจุ่มในได้ซาโทอาหนึ่งคือสำคัญสำหรับชีวิต ชีวิตเป็นเจตเตรากาโทเมนนะโยมนั่นไงไปปลัวตังปีกาดมาดอลอะไรนะโดยโยมตาประมาณนั้นไปจนเจียงจัดได้โยมตาขนาดประมาณนั้นเอาเจียงจัดได้จังตังปีกาดเมาละโหดเอาจ้ะคือยังเตรากาโทเจียงเตรากาโทละโหดเมา เตรากาโทปีปงมาได้บ่ปงได้กรบรูปอับ
ắt miên prom hi ra thọ tê phải chi con mần ạch ruh miên ngày nay tê mên nè bong huy hay bong pro nâng hay nhiệt nhôm tụng ọc nia bần nè thma chong ao nhiệt nhôm khnông niem jeung chi putta sasanik putta sasanika miên nay tha khnông niem jeung ni rop an putta sasana jeung trâu đâng lakkhana samkwal khnông putta sasana đối với chỉ chuyên triệt khai dương miền lệ khả nạ sầm quan tí muối phía xà mày nói nhận không phía xà bùn bồ dương triệt khai miền là so miền phía xà miền tùm niêm tùm lọp bắp bay ni và bắp thò nên chỉ lệ khả nạ sầm quan vấn đề của Phật giáo sơn á đối khnề nhận không đầm bay đầm bay ao dân đăng thạc dân chỉ Phật sa sơn đức ta dân sùng quan lại nè Phật sa sơn ích cá dân sùng quan lại nè nông niêm nè rập an Phật sa sơn à miền lệ khnạ sùng quan pram nhom tham ái chọn ở nhận nhom đăng đấy hay bật đăng hái còn lõ tại bầm toàn đăng tới cua tại đăng đấy tì muối lệ khnạ sùng quan nông niệm dương Phật sa sơn đức Phật sa sơn ích ca nó miền lệ khnạ sùng quan pram yang tìm mũi lục hào tha sa sơn đạt thàn nó dương trợ đăng tha ti cái lại đại dương tàu của rộp pratibat sa sơn à nó nơi nào nhóm vọt nó tìm mũi vọt aram rồi có sang về chuyện yết thàn đang buôn cái lại bớt sốt cái lại trạch đắng cầm lãnh, sẽ đánh thăm một chạm nên cầm lãnh và rệ nếp biên nơi tức đầy Phật Tập Hùm và tế này báo nâng và tế hình đề bạch bọn Vật Ả Ràm Vật Ả Ràm miên ấy khá miên đám Phật Tập Rực miên bạch chạm đầy miên Phật Bạc Đêm Mà nên cứ cầm lãnh chia sạc sản áp thà để dương trạng đăng tìm mùi cầm dương khơi vót khơi đám Phật khơi Phật Bạc Đêm Mà dương nâng ao cầm lãnh Phật bản sát sản á. Tí bì sát sản á bục quân. Sát sản á bục quân nâng cứ tu ong sầm khăn trong sát sản á. Sao khá lạc? Tí mũi phụ phụt. Tí bì bệ phụ chạy của phụt. Tí bấy à kia sao vạ. Tầng bì bệ. Sảy bót bệ mộc liên nâng tí bún sao vạ tu tờ. Miền là xây tệ sao vạ. Chia đàm tức 80 ông. Hay bần tó miền phí khẩu nấy. Hay bạch bán miền xa mần nấy phóng. Hay nâng ổ bà sọ. Ổ bà sĩ ca. Nhưng nơi dê chỉ tu tới dân thả bò ra xa tầm buồn. Bần thamai riêng rộp món nâng cứ bầu rùm tiếng bộ phút, bệ phụ chạy của phút. Hay nâng xa vạ, kia xa vạ. Chẳng sát tỷ pi nước sát sanh bộc quân lấy nhận nhóm từ đăng tu ông tầm khăn trong sát sanh nó cứ bỏ ra sát từng buồn từng ai bị khổ nấy u ba sọ u ba sĩ cả đã tỷ bấy nhận nhóm tỷ bấy sát sanh thọ nó cứ bàn đó bờ trại bệnh đó bờ ắt thạch thà ai cả xa bờ put sát sanh để dừng dân đăng ngay sát sanh đất tế của kim miền đại cầm pi bài bò cầm pi koran hay put sát sanh dân dân tự đăng này ta sát sanh thua nó bàn đó ấy cứ bàn đó cầm pi bật trai bệnh đó nên miền vì này bệnh đó miền bảy ấy nhóm pre sultan đã bệnh đó nên pre abitham ở bệnh đó hay bệnh trai tự tham ở khăn tiết vì này bệnh đó miền pi mơn mùi quan và tham ở khăn Sultan đã bày đọc miền pi mơn mùi quân và thăm một khăn. Bởi áp bởi thăm một bày đọc buôn mơn pi quân và thăm một khăn. Bộ tớ bùng bày mơn buôn quân và thăm một khăn. Ní lâu hào thác xác sản ạ thò. Tị bấy vợ. Đó tị buôn. Xác sản ạ bạc đề bạc. Xác sản ạ bạc đề bạc cứ cả ạ nụ vọt. Nè chỗ lấy chỗ xùm nụ mấy nhá. Tại dương ạ nụ vọt bàn cầm rập nà. Nâng. Trom bán ấy cái chế măng. Bếp nhẹ đã lưu bụt thổ ấn. Lưu ta bà cạch vô. Thầy tập xa ấy nó
lần club ở đây bán bạc để bán thì đó về chả cái áo bột thố mình đã nực đón mặc lồn bày khẩm để ra plate nè bằng plate này chỉ chi vậy chẳng club để chua làm món đó về ở ara hang băng à scui nè anh nói nghe đây chọn về thà sa sơn nạp bạc để bán riêng về ở miền để chuồng cá riêng thua chơi chán mình bật quạt thà thôi bàn thì chúng ta chẳng cản cả thà riêng thua chơi chán nát luôn rất để chắc bạc nhạc bạc nhạc bồn rất để bất bạc rất để bác chặt đà rồi vứt đôi cái đam sầm một anh nói cần thà về mình sầm khăn trong chơi chán thì chơi tích tích đó bờ thử bán là o mình tên nên sát sanh bát để bát đó trong cái đó sát sanh vị thi sát sanh vị thi nhận nhầm sát sanh vị thi đấy chia vị thi cam mày đội dương sốt mặc sắc cam mấy sát sanh vị thi để vị thi thân nạ riệp rồi riệp rực ta mình bên chia ca bát để bát chom để chia sát sanh vị thi sông sờ ấy chẳng tam biết chặt tận nạc nông chặt dương để sờ cả nông chặt ta bên cả trăng sốt để giờ lấy nhóm giờ lấy vị thi đội từ coi nghiêm ngặt từ miền ca chụp chung ấy chẳng mau cầm nát pi về ly ấy chẳng tàu nằm mát sạc ca tệ tệ sau giờ mệt pha cả tàu giờ mệt sổ phạt được pan nào nâng giang na sờ pram giờ mệt sờ bụng bay giờ mệt vì sạ bôi chia giờ mệt miệng khẽ bôi chia giờ mệt ảnh đứng chia sạc sanh vị thi để cứ chia vị thi không phục phật sạc sanh ở bon sang cái tiền tiền khi nào nộp tiền cần bận chụp bận ấy lấy lòng đòi phải bay nhiều tiền nên không sáng sanh vị thi chẳng chẳng ở này chẳng pram này chỉ lệ khi nào sầm coi là không phổ phật sáng sanh chạm bàn đấy nhóm giờ thả chạm bàn đó tì mùi sáng sanh than tì pi sáng sanh bồ câu tì bay sáng sanh sa sơn nạp thổ, tì buôn sa sơn nạp bát để bát, tì pram sa sơn nạp vị thi, nên dùng thời trẻ từng ở khnề khnông niêm dưỡng chiệp Phật tử sa sơn đức, Phật tử sa sơn đi cả, để rập an bộ Phật sa sơn nà, sôm an nam mô tịnh ni, nên, lấy chỗ đó sầm nu, sầm lai, ruột từ nay đây mình kết thả, bằng kru, chay mình ở hay tạm biệt chay ở hay mình tham gia ruột từ nay. Cho rùm khlay khlay đấy mình chả nữa. Chị thăm đá ca ăn vọt đi lùm bạ nhận nhóm lùm bạ đá phần sầm khăn đôi bọn cừu lực làng chẳng thà dân trừ đăng a ca rạ rộp dân miền bành hạ ấy bởi nhiên vì chúng ngư phá lâu cái dân thật đăng bởi dân chư cơ bá dân tới lên tham bát chư cơ bá bên lên tham chư cơ bá này bởi dân rịa dân lên tham bẩm bát rịa bên lên tham ở rịa thèm thì này ngay chăng a ca rạ rôm ní cứ chỉ cây chậm bài thực đằng miền này thạc nông chỉ vật bao dân về miền chất miền chất sắc hay miền rù để dân để dây tam bảo mật tử thua tham biến khăn pram rập cộp với nhóm khăn pram tìm mũi rùp khăn rùp nông rùp thoa nó về miền rùp một phơi bụng bay chỉ bảo mật à thôi rùp bảo mật á biến mà hà phù tử rùp buôn miền upa tì rùp một phơi buồn bộ khnề tớ một phơi bụng bay rùp nó kể hà ta rùp bảo mật tăng bị trồng trường đào trồng sọ nó kia rùp á rùp sọt mà đọt thì chặt chanh tớ rùp chân rùa bạch thọ niệm bạch thọ bây giờ kết để khai rùa bạch thọ niệm bạch thọ bộ rùa bộ niệm coi dương san là mặt hai dương chẳng mở thà còn rùa hạ xiềng hai tham à chân sự chuôn này từ nhật nhôm từng ác niệm chư môn niệm môn đâu tại bờ rùa bờ này gì khnông thọ bờ rùa mắt cứ rùa bạch thọ niệm bạch thọ tại niệm biên đạo buồn khnông bàn nhạc hàn đấy chặt tơ sắc hành chất nó chỉ niệm bạch thọ chất đã bỏ ra mặt chất để dây đòi sẵn khai mê tài sập phẩm buồn để dây đòi bước đam rồi một phấy mùi đuông nè ngài hay
dương kịch mới nông chặt nâng về miền chỉ cổ sò phong miền chỉ ả cổ sò phong hay về miền nông lâu quật rại tiết hay là nông rụp bộ phù mà rụp bộ phù mấy nâng về miền cầm rạch chỉ thân ạ hồ hài máu nâng nông chặt tạ bò mặt tầng ọ hay tạp bê chặt tạ sắc tham mưu chết nát đại ca rùm dù mùi chất tham mưu chết nâng hào thai chất thật sắc miền ấy khá đôi tham mưu chết chất thla xa đôi tật mà kèo chứ nghe nhộm tật miền ấy sao ta đã đặt bùa khmau mà ta nọ tới vì tao chỉ tật nâng bùa khmau rồi dân ai nè dê ban tha chất thật sắc nâng vì chỉ tham mưu chết đại ca vì miền lệ khả nạ ca rùm dù mùi chất đăng rương chưa mùi chặt đá hay là luật tờ vinh coi chưa mùi chặt chẳng về miền lệ khả nạ chẳng thà chặt tờ sáng cứ thăm một chuyện nát để cà rung chưa mùi chặt thăm một chuyện nâng hà thà chặt tờ sáng về miền tu tới về đôi chìa sạp về chặt xa thế nạ chặt tờ sáng về cà cổ đuông đừng ở tới hay à có sao chặt tờ sáng có ban thì không à có sao chặt thì hay sao phải nạ xa thế nạ chặt tờ sáng có ban thì không mà hà có sao chuyện đào nữa chẳng biết đây là tật mà cao nó thà xa nó vừa đại khmau vừa đại cả hòm rất cả hòm biết đây thay thập bờ sau phần nã xa thiên nã chặt tật sắc sau phần nã chặt tật sắc nó cao chỉ mui chặt nã chặt nó tới chỉ chặt là ò tại ác sau chặt tật sắc cao chỉ mui chặt nã chặt nó tới chỉ á còn sau chặt nữa bây giờ tham gia trong về như thế tham một chiết nơi không khăn pram đấy cứ về miền rúp hay chặt tật sắc ban khăn bán chặt tật sắc nâng về tình yêu chặt tật sắc chia về tình yêu khăn sanh nhà chặt tật sắc chia sanh nhà khăn sao chặt tật sắc hà sập cốt tiết chia song khà đặc khăn chẳng chặt tật sắc hà sập pi nâng ban khăn bài dài hay đọc về chặt nâng chia về nhiên đặc khăn ban mùi khăn tiết chẳng rúp về tình yêu sanh nhà song khà nâng vinh về nhìn chẳng bộ rùm khí tầng pram nâng tớ miền này thả rùm phong niêm phong nông kênh bạc bạc nông Phật sạc sạc này cứ dân trâu dù là đài ai ca riêng đôi riêng chạy tạ sạc nó về đòi riêng nâng miền dùm râu tớ dân đăng mục mọt á đôi bọn cụ lục lực làng chẳng thả đăng sạc trâu bà ác sao chạy tạ sạc miền này thả về chi sạc trâu chứ mùi dơ ngài Việt Nam ở chất dân khô chứ đôi lô phía chất tật sắc tô xạ chất tật sắc mô hạ chất tật sắc y xa chất tật sắc mạch hạ dịa chất tật sắc ấy sát ba khôi sát được ba khôi đó bây giờ còn một mặt vì hãy về cao liếm dân đăng phlet hay dô ấy ta đăng thay dô sật tệ để lô thái sật tập thán bần dân cùng tên đó sật tập thán dân dô sật tệ nó phải thả rực lực à nâng nâng y xa nâng về miền lệ cả nạ trần này mà chả để dễ nâng miền lệ cả nạ cầm nành à nâng mục mọt á dường bọ ở khơi mục mọt vì á ở khơi thả nâng khô chá lô phẹt miền này thả chôp chùm phẹt bên đây lô phẹt chặt ở xa cạt lá về nằm ở chặt nâng lụp luôn hay mô khẳng về mô hạ chất thật sắc nó về thư áo dương về vần hay tô xạ chất thật sắc nó cứ khăn về miền lệ khẩn nạng chẳng về chành màu mình tên mươi dương ọt miền khăn ọt miền ấy thế bằng tất đời xa à xa là thiệt nâng ạ về màu khăn ông chất dương cháu về thư dương prai phụ rô bê bê khăn nó ta dân mục của nhau chẳng thế mục lực xê mục của hôm hay nhua dây phật từng hai mấy trong phật nó vào đặc khăn lắm đấy vì miền địa cái này chẳng đọc về chẳng đọc về dừng liền thôi đó dừng đăng phim ô anh đang mau chồ bạn mau tô xã với chồ đấy chẳng dừng đăng tàu tục chẳng bàn vị thi để nghĩ về đặc khăn anh ở gì gì khi thà nấu về đã sờ lánh công toàn ao xong là già nếu bê khăn xong bá, cũng tốn xong rạch chặt phìm.
vì ai khăn khó khăn khát mà phim nâng á hiện là xâm ra chất đối nhạc khác khăn khăn lột với lớp tiêu máu bạn co ngọc bạn xâm ra chất phim tớ bây dương control việc bàn dương ọt một đọt từng hào mùi mùi hai miên thua bị chàn ná nhạc đại dương cũng phung khăn nông mê ta thua nâng về miên chùm nọc đọc mùi á ở dương bị chàn ná về đại để tô xạ cạt láng á, bị khăng cào cạt láng á, ở bị cha nà thá, nè đại dương cũng phung khăng nưng, chiết thiệt, chiết đây tất phơn cho đội dương này, chẳng miền này đại dương khăng nè nưng đôi khăng giùm mũi đầy nhàng, khăng giùm mũi tật nhàng, khăng giùm mũi phơn, khăng mũi cho, hai mũi tiết lúc ở bị cha nà thá, nè đại dương cũng phung khăng á, thấp chỉ nhiệt bao dương, miền chiết nè ta chiết mồn, ai thấp chỉ mà đại dương. Ai thấp chịu phục dương chẳng phải chết muốn quát cả cả chịu âu dương mà đại dương mưa thai dương à lấy băng đầm bay dương sập bám à là đôi mà đại phục chết này chẳng cần lấy băng đầm bay dương giống mấy mà đại chết muốn đôi cái này chẳng à lâu nữa cần là đồ phục chết cầm nạt đồ tụ ăn lên cả chịu mài dương cả chịu niệm thiền sao dương khăng quạt lệnh ở liền cả lại quật chiều mai dương gật nòm gật cao bia dương phần nè chẳng đời chẳng vừa thu oi à rom khăn cào nó rụm xài tinh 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 chẳng ngàn những vị thi tầm khăn tầm khăn là nông phật sát nam đã bia dương vô thua tới dương tao chỉ gật thả rương kỳ thả vì miền tộc hạt ấy nhóm tại rương để thấm công được nhóm thả kỳ à rương kỳ chế vì miền tộc bạc ấy nhóm tại rương để thấm công được nhóm chế kỳ lôi ai mùi tiệt phổ à tham à nực khởi rừng rừng đại dương cát tụng mình sọc chất cứ việc cát tranh vì can nực kịch có rừng đằng o cát tranh vì can nực kịch hay tại cả na dương tụm lọp cật acro về tới chi acro rồi hốt rương tầm muối ấy phần tai tập bây dương cật rằng ngày tới về cả tới chi rương chản hay rương đôi nơi nông cà chia ba phôi chật nơi nông à sụp hư psychotherapy nơi nông chật với chia nó cái cái lực chỉ ưu tư hoa thế chỉ ưu tư hoa thì mà tài lực làng hô hài mọt đá và này cái lâu nhận nhôm đó nên thật là bán sắp mà chẳng rùm lệch rừng nâng khlây thế rừng nâng sau đây em bị lúc bị ăn để lúc trâu khả nìa hay cài mắt lúc bài khả nìa lúc bài khả nìa bài khả nìa để xa rừng ắt cho xùm rồng khả nìa nhóm chẳng đang rừng nâng rừng mạch ấy nè ngài rương nè ngài đôi tham áp bị ăn nhé ngài đôi tham miên xích đây chỉ là thang nông sát sanh đôi khné sắp để khơi mà ăn chấm chuồng tới có bảy khné phim trong bị ăn đôi khné nhom sai như nước mang bị sệt trai mình nhé con cướp khải cận miên tây bộ cộng khái có thể tới bà sốt bọt hay dễ mò bằng mình dễ rưỡng về về mình nơi không sử mai cao để đi chùm ràng phần này vì chứ xa thì cứ nơi không sử mai cao được mai dân mà phê cho nằm môn nhé từ rốt chùm mò dễ mò nơi khăn thamai dễ mò rừng của chùm mò nữa cất nơi mà khăn sử tầng đó là đó bê lục lục bì ơn nâng nhận nhóm lục bì ơn nâng lục hơi niêng nâng quát tư tư chlong tư lê tư phở sốt côn sốt bọt nâu mà kháng sân nâng bánh đá cất chlong ạ rùi hai bờ chlong ạ rùi mà đáy có sạp côn nâng có sạp chẳng không bì ơn mên mà ơn lục xùm rạch chật xong ra chất bay sạch trái nâng xong tấn đồng bay áo
สตรีนั้นก็ประสบโกนบานสรูลดาวเปลุกใบเต๋อมองเตี้ยลุกเคยหนึ่งพเนจรลูกเท้าลูกไอ้เขาตรับบัตรลูกไอ้ตรุษซะจังปีไงหนึ่งเมาลูกมองเตี้ยอันยีโรเตอัดชันจะมวยอัดจะเจจะมวยนั่งไงให้สตรีนั้นก็บ้านประสบโกนดาวจุกใจรัวแตงไม้รัวแตงรัวแตงโกนไอ้มาอ่องได้อดบ้านใบใส่นึงให้โยมยายไปกึดกึดตะเลยเกณฑ์ใบใส่นึงทางทางโลกนี้ใบใส่โลกนี้ใบใส่โลกนี้ใบใส่ไงไงกึดตั้งจังกึดควอลมาให้โลกเนี่ยใบนึงโลกใบให้โลกชอบควอลโลกสมัยโตสมัยอยากบ้านไอ้ยังแต่แต่โลกสระสายธรรมดามาวิ่งปั้นได้ngày mùi lúc có xù từ lúc này để khắng nó nè lúc mà ông để khắng để ọt bàn bày kế nó nè ọt bàn bày xảy lúc khắng lúc để ọt bàn bày thử xù thà lúc mà cha mấy cái ọt dê rô gần nà lúc mà cha mấy cái khắng gần nà bàn lúc này bày xảy nâng thà lúc ánh bày xảy lúc ánh trúc xà chẳng bàn lúc mà cha để bày nâng lúc tọp từ bên thà lục mà cha cái nát bay sậy tầm mặt đón cái na tai lục mà cha bay sậy rồi ngay vô lấy nhôm vô lấy nè lục mà cha cái nát bay sậy tầm mặt đón tai lục mà cha bay sậy rồi ngay bay đây anh nhôm bay đây bay đây cùng nít đây cà kết ta về chẳng lúc nhận luôn mà nhổ họ mền kê nó cứ bay từ mặt đó cứ chộp cất chộp cu ở tới ai nó bay ra ngày bay đôi cầm nịch tăng bên đằng mao lúc chộp cất lúc chộp bay không cầm nịch bao lâu cái nhận luôn bớt mà không để luôn bớt chẳng thực đây nó chọn một chuyện khơi thả sầm khán sate smart day ta can nam biên sate rồi lắc đăng hay đăng mục thành nhà đăng à ca rạ rô cá dương nghe vậy à rương kê phải chào à rương kê phải chào dương dương đăng ban đòi nghề hay đọc sai của ban đòi nghề này tại à rương dương phải chào luôn ấy nè cứ dương dương đăng ban đòi lùm bạc hay đọc sai ban đòi lùm bạc tiền mền rương mền nhận nhau à rương kê cái bị chao dương dương nghe đằng này hãy nghe đọc sai điện tai à riêng để dương bị chao luôn ai nè đằng ba đời lùm ba hãy đọc sai của ba đời lùm ba này đời sai dương ắt đằng mục sành nhà ắt đằng sạt trời chẳng về lùm ba để lùm bay như này lúc tha kỵ bay sai phân à ai nó bay rồi ngay ắt đằng nè riêng riêng về đâu lại nè đằng riêng mùi tiền chào ra bán mùi tiết bàn tay nhôm sạp lại rừng này rừng nè thư sài nó sọc chân á sọc chân cái thư sài đời xa xài kịp chua xài tầm mùi cái này cái thư sài cạn sẽ có và sọc chân chùa cổ pì tâm kia bàn chùa sài bàn phần nơi sầm mây cà muối nơi sọc chấn cái thứ sài đại xa sài cù sa muối nó còn miền sài hay nữa sài tại can nam miền ôp co miền bò thư ca nghe cả sự cám con sầm bài chặt này rồi nhôm luộn nôm những cái miền bò cột cằn ai bò co liệt nã ở tây chi cà luộn đồ bán những sầm bài chặt này chẳng nhẹ sai được kia có sợ bài chẳng đó vì ngày muối sẽ có ruột chuột bảy bạn và bạn chật đấy nhóm bà rom nhận nhôm chật nhận nhôm của bài bà dưỡng miên tờ xe nâng đầm bấy bà có một đồ bò cả sự cầm hay bài chỉ xe nâng ruột chuột bảy bắt bạn chật và bạn chật đời xa ấy đời xa bạn xe đó về bay buồn ngày cài máu
sắp à xe nó bị màu vinh hai mệt thơm màu thì xe nâng tới bị đau thì xe prey màu tiện bàn thay xe mùi tiết xe bài chật đấy xe bài bàn đời xa ấy đời xe bài chật đời xa ấy nâng đời xa bán xe thay mùi tiện chân con ai con pro con tới bùng vật xe thơm mây nâng ạ đầm bay ở chép chù của xe mò thơm mây chú sai nó việc hài chương mất thẹn côn cất bạn gặp lâu côn cất ở mùi mà chỉ hiền và bạn chật đấy bạn chương đó và bạn chật nó pe pung gặp bạn chương nó ra từ sau cái cao lợi dụng cái tờ rơi từ hiền vô từ băng nơi chị đài nữa hay đó ở đây nó pe rơi một đao tia cất cái ăn vô ấy đây sáng côn cất bạn chương bài chật đấy đây xa côn quát cột cắn bại trường chẳng thì tới vô tự thư tự hiến hay tự hiến tới vì miền ngọc miền ruộng đây đào pê kê ạt vô quát bại trường tập bốn cắn tức đây xa bại trường là kê rơi tự hiến kê ạt vô có sẽ bái trận vinh vừa lấy nhau vừa chẳng à rương cắn tục rương của bại trận rương sẽ bại trận những viên nào lớn chất chặt dương cất nâng bởi dương cất ai sợ bái cứ sợ bái liềm tại bởi dương cất ai của bác có bập lạp hay rương nâng tụ rương tè mùi tè rương xe nâng ảnh bỏ rương xe hay mơ khởi nhé mà đoan sợ bái mà đoan cạt tục chân chìa ru màu chọn ở nhiệt nhôm bàn chìa điệp thà xong khánh cứ sợ tệ nâng ảnh để chôn tờ chùi đầm bay rồi lật ở toàn hay nông phía hệ dịa sâu nâng có đôi vòng cụ lực làng chẳng lục tập bốt bàn ai xùm lăng khơi thả cả mơ nâng có tâm tài mơ tâm tài khơi nhé tật thế tật thả mặt tăng phê vi sức tệ nâng khơi tâm tài khơi cần tâm tài khơi nhé vì đọc bê sức tệ tàu mơ ở khơi tâm tài khơi vì bắt dưỡng này bắt sẵn bắt bộ cua lên chẳng tới vì thua ở chật dưỡng vì ngọp sợ tê sợ tầm mặt tăng phù với sợ tê lứ có tâm ta chỉ lứ đại viên miên hai bạch chay nó mới lứ cạt lại đôi khơi nhớ viên miên lẹ khả nạ buồn đại nó mới dương khơi bán á thì mỗi rụp nâng màu căn cơ lông rụp bà rõm nâng màu căn cơ lông này chạc khô bạc sát phù chạc khô bạc sát dưỡng viên miên sợ phê viện thả là mũi đại nó mới khơi như rụp bán hai rụp màu căn cơ lông này chạc khô bạc sát bà ăn miên rụp tế hay ăn miên chạc khổ bà xa tế hay ăn miên vĩnh nhiên ăn miên chật tế hay nơi khăn ông tì của nghệ tiết vì ăn ai khơi mà này chẳng vì miên lẹ khăn nạ buồn á tì mỗi miên rụp tì bì miên chạc khổ bà xa vì mọc căn gần lồn khăn ý hay vì miên phần lưu cực rắn hay tì buồn nó miên vĩnh nhiên chẳng bàn bằng co áo chạc khổ vĩnh nhiên ca khơi rụp nâng hơn bạn hay miền tàu bậc cai ấy đừng dương thà mà vì anh bậc cai bạn anh khơi ở đây bởi vì miền vì ở cột lệ khẩn nạn thường buồn thế cứ chạm khu bình nhiên ở ai cả làng bàn này sao tạo bình nhiên cảnh trăng khiên ở bình nhiên cảnh trăng chiều hà bình nhiên cai bình nhiên mà nô bình nhiên cảnh trăng bình nhiên lệ khẩn nạn bình nhiên hai cột quan tâm cả làng trăng vì ở miền dương nghệ thuật quạt bị chia thế vì miền hai miền bị cháy chẳng nhom bậc cả na tham áp phiệt châu rùm bản năng cho đời xa ở bể máu cổ cả đá hay sôm sạt tầm tập na hay và ông kêu miệt ấy chập sôm rất thân đi hay sôm chun bon chúc sao quân nhiệt nhôm đừng ăn nhiệt đá để anh đã sâu châu rùm tru trung những han tất cả vọt và sạt sạt cả đá cha châm xàm này chiêm pi rồi ăn hay nên cách cáp xem xây nơi nông vật ở ram hay xong nhôm từng o bàn chiều bạn để say nông phật sát na hay prang sắc xa rin sâu thua a miền luôn anh chỉ tì bằng miền luôn anh chỉ tì rồi lắc tạ tì pa tạ sa ra na miền thua chỉ tì bằng thua chỉ tì rồi lắc tham tì pa tham sa ra na tì bằng phật xong bàn rụt phật chặt tục
nia cùng bay kliêng kliệt lại sôm ạ nô mô tình ni mà xin lỗi tôi chăm hàng để chọc vậy mày ខឹងគេមកខឹងមួយយើងហ្នឹងហើយនៅចម្លាយចម្លាយត្រូវហើយចម្លាយដូចលោកគ្រូលើកឡើងមិញអញ្ចឹងថាហ្នឹងហើយរឿងដែលខំកុំតែខ្ញុំថាគេរឿងគេជេរវាមានតែបាបឯងខ្ញុំរឿងដែលខំកុំតែខ្ញុំជេរគេតែរឿងនេះខ្ញុំថាខ្ញុំចង់ឲ្យគាត់ខឹងអត់ចង់ឲ្យខឹងទេ và sầm nua nó mét điên này tao bong pro hả mình tên tao chơi trăng đại dương trăng ở kinh chơi trăng ở kinh cho hơi kinh mình thua tám về tao chơi rừng on sập quân chặt và để kẹt thằng thằng nó có về chơi tu sạ mùi đài tu sạ nông luôn dương chứ nó tìm phát nâu tờ trăm đề thai dương luôn ai nâng anh trâu đặc nòm luôn ai chứ vật luôn ai cục rôn chứ vật luôn ai tụng tay chân cán gặp thà bờ kê mình chóng cùng chóng chuộc kê rương nô nòm tái cát đây ông phùl bờ kê nô chóng xâm dương khoai khóa ca chia cổ xó rồi vó cọp hào chàm ớt bờ kê mình chóng cùng chóng chuộc kê rương nô nòm tái cát đây ông phùl bờ kê nô chóng xâm dương khoai khoa ca chia cổ xó rồi vô gặp hào số ca hát bạch chai ni sai còn ở tận đò phê và lý vì ở tận sọp khá nế dương nòm ai để bà bạ chật luôn anh thì bù khăn chung cá là phê chong ở kê đội dương chong ở kê lõ đó kê mình lõ với tao chỉ dương dọc với nhé chai là hình này à nâng tao chia tao chia khăn tay ba rồi mày vậy nhỉ à nếu dân sang ba rồi mày ba một vậy nhỉ bà con từ miền rừng trắng á ở miền phật tra đằng ấy ở miền này tra đằng ấy nông lộn này đời xa miền rừng trắng á thôi ao ấy dân miền ẩm nọt hay à cao ẩm nọt bao dân tay chỉ ba rồi mày hà thạc khăn tay ba rồi mày miền từ rừng gặp bọc nâng tay rừng khác khăn tay là hốt đỏ đai ở chân còn miền này rừng khác là hốt đỏ chỉ vật chẳng hãy ban khăn tay ba rồi mấy về miền bảy thân nặng khăn tay ba rồi mấy mũi khăn tay úp và ba rồi mấy mũi khăn tay bạ rồi mắt ba rồi mấy mũi miền là hốt đỏ liệp băng chân chịu vết còn miền này hay rừng gặp bách gặp bóc xong hay bờ sân thì dương tóc bạch bán mình ai trả đằng bàn thế chẳng về tư chia nè ở à lấy dương kịch mờ năm á năm dương lệp á về dương crôn á năm nó miền chiết ấy là vinh dương prang lep đầm bay ỏi chia bị chư vì miên chiết là vì dương lủng bạ trauma phần tai lạt tập hợp bảo viết để chia cút bạn cồn đôi khi này ẩm nát cứ lủng bạ na ta bây giờ ở thôn bán cứ dương sụp bài chết tìm phật cứ dương sụp bài chết hay ai hỏi chia ông bạn để say này ca tra đăng mẹ phật bàn tiệt phong sống an mô tân ni tâm mơ nó trầm khăn tay đang khăn tay đôi năm lệp chia pro chấm mà sắp lục mà mặt khăn tay đôi năm lệp chia pro chấm rồi chia luyện chát lồng bạc trom nát lục đỏ phật cát rồi chia luyện chát miền côn cộp hòn anh một tên anh đôi lồng chà thà mà chứ nó cả ở trom khăn tay nó vì mình xuống về tăng cái nó rầm nó anh mình đại dương ở trong bàn tỏ su bàn nó có vì chỉ sự đầy sọc luôn ai như thế na mình chẳng đầy sọc luôn ai thì chẳng sum nuốt bao nhôm nó nghe chò mình bè từ cầu vậy mình nói được ác cái đi là ngày miền ai tiệt thế hay mong man hay nè được dạ nè chế tâm đó thế tại dương chỉ được kết kết nên là
chúng bạn thân nó lơ cụm nịt bỏ dưỡng á nè nâng cả kết phía xa nóng xa mai tầm nớp kênh dây biệt thà positive thinking and negative thinking á nè cả kết chưa vị trí miền chẳng bạn thà bởi dưỡng kết bạn biệt thà kết chưa vị trí miền ấy vì rì sao bạn đều nóng vật thua vĩnh kết chìa ú nhận nhu mà chờn mấy ú đã tao nó mà nhận nhu mong tục Facebook bà ra ຕ້ອງເພິ່ງຕ້ອງເພິ່ງບ້ານພ່ອຍັດຍົມພໍນັ້ນຈັບຍົມຊານໄດ້ຍົມແນ່ອົດສະຕາລີບໍຕ້ອງໃຫ້ຕ້ອງບໍ່ໃຫ້ຈ້ອງດັງອາເລື່ອງນັ້ນອ້າຍຄັງອາສອບອີ່ນັ້ນອັນແຕ່ແມ່ນແຕ່ນແຕ່ບໍ່ເຈິງຮອດໃນໃດປັນຍາຊີວິດຈະສົກຫັ້ນຍົມເວສໍາຄັນນັ້ນປັນຍານັ້ນໃຫ້ ปัญญากะไหลนะคือปัญญาตรงได้ตัวตัวสกอลกาเป็ดในชีวิตนั้นไอ้บ่านี่ถ้าយើងមានปัญญาให้ตัวตัวสกอลมันแม่นตัวสกอลแต่เรื่องត្រូវนะจังโดยเปียกแม่ถ้าตัวตัวข้อត្រូវเปียกถ้าตัวข้อត្រូវมันแม่นตัวแต่เรื่องត្រូវเด้ตัวข้อให้ตัวត្រូវตัวละอ้อตัวอัดละอ้อมันจังนะโยมบ่าขนองชีวิตภาษาทั่วให้ถ้าตัวแต่งกุศลวิบากแต่งอกุศลวิบาก กุศลวิบากได้ออยออยพลมาจะเรื่องละอ๋อนะอัตตุทักขออ๋อได้ให้จังบ้านอาตมาเรื่องอุทาหรณ์จะได้มามาหมายยิงกระทาได้เอ๊ะจะซัดยิงซัดไกลไกลเรื่องเรื่องอันนึงแต่ត្រូវច្រើនទៅនៅលើគេអ๋อលើខ្ញុំថំតូចថំច្រើននៅលើគេកំហោខ្លួនឯងខ្លែងមិនសូវចេញទេតែបើកំហោរបស់គេឃើញផងឬផង ចេះដាក់មកអានេះក៏ខ្លែមណាស់រសជាតិអាត្រូវខ្លែមនឹងហ្មងអារឿងដែលត្រូវច្រើនទៅនៅលើខ្ញុំខោតូចខោធំច្រើនទៅនៅលើគេកំហោខ្លួនឯងខ្លែងមិនសូវចាញ់ទេតែបើកំហោរបស់គេឃើញផងឬផងត្រូវណាខ្លះខ្ញុំត្រូវណាខ្លះ ត្រូវទាំងអស់វាមិនសូវស្រួលប៉ុន្មានទេណាចូលអាកំហុសខ្លួនឯងមិនសូវឃើញហ្នឹងឃើញតែកំហុសគេអារឿងណាត្រូវត្រូវត្រូវតែខ្លួនឯងអានឹងរកត្រូវកែវិញពាក្យច្រើនរបស់យើងទូទៅហ្នឹងឯងបងតាមពិតដល់តួស្គាល់ហ្នឹងបញ្ញាហើយណាយល់ដឹងហើយបានទទួលស្គាល់បើអត់ដឹងអត់ទទួលស្គាល់ទេអត់សារភាពទេមិនចង់លើកចិត្តទេមិនចង់និយាយប្រឹងទេថា ក្នុងជីវិតរបស់យើងកុសលវិបាកអកុសលវិបាកវាកើតប្រមកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាញោមព្រោះថាពេលយើងលឺសំឡេងក៏មិនថាយើងលឺទៅសំឡេងតែរឿងសំឡេងល្អដូចព្រោះអីទេក៏វាមានលឺសំឡេងគេនិន្ទាគេជេរគេស្ដីឲ្យយើងដែរវាលឺទាំងអស់ណាមិនអញ្ចឹងណាញោមអញ្ចឹងបានថាមនុស្សយើងគ្មានសិទ្ធក្នុងការហាមឃាត់ចិត្តឬថាហាមឃាត់អ្នកដទៃមិនឲ្យហាស្ដីជេរប្រមាថអីយើងទេយើងគ្មានសិទ្ធទេ ប៉ុន្តែយើងមានសិទ្ធអីញោមយើងមានសិទ្ធឃុំក្រងរក្សាចិត្តរបស់យើងសិទ្ធយើងនៅក្នុងដៃយើងហ្នឹងមិនចឹងហើយរឿងទៅទប់មាត់អ្នកតីទប់មាត់មិនបានណាគេមិនចូលចិត្តយើងគេថាស្ដីឲ្យយើងអីហ្នឹងវាហើយមួយទៀតយើងត្រូវគិតថានោះជាអកុសលវិបាកដែលឲ្យមកក្នុងជីវិតរបស់យើងណាព្រោះមានទាំងកុសលដែលឲ្យរឿងល្អកុសលវិបាកនិងអកុសលវិបាកហ្នឹងតែចង់លើកចិត្តទេរឿងតខ្លួនឯងនេះមក ទាំងជឿជើងវាមិនត្អូញទេប៉ិនលើប្រឹកមិញហ្នឹងក៏លោកដំណើរដែរពីម្សិលមួយថ្ងៃអ่าម្សិលមួយហ្នឹងម្សិលមួយអស់ខ្ញុំដឹងទេតាញ៉ាំដឹងទេនេះអាត្មាក៏របួសអីតិចហ្នឹងណាមិនរបួសធំអីទេក៏វាប្រឹកឡើងណាទៅដើរទៅបន្ទប់ទឹកទៅគ្រូចូលមុនអាត្មាចូលក្រោយទៅដើរទៅឈូសអាចបាល់អីគោលវាលៀនមកអាគាត់ខាងលើវានេះហ៎ក្រាល ធ្វើបើលៀនអាមកប៉ុណ្ណេះគាត់មកដល់ឈុចទៅបាច់បុកពុះទៅនោះមកឈាមលហាអញ្ចឹងណានឹងហើយហើយលោកម៉ាត់អង្គលោករត់រត់របងរត់ឯដល់គ្រូនេះអត់មានរត់បងទេលោករត់រត់ធัวលោកឲ្យធัวថាបាទមិនធ្វើថាវិញគ្រូសៀបរត់របងរត់អីបិទដល់លោកលោកថា
nó hai chị ác sao bị bạn nè tôi scot nhá về cho về miền chu miền prai miền sóc miền sru nàng ơi hay dương chả sđap lục phong ấy phong vật thu chẳng tới à đây lo đà nhôm chê đời xa ca mà bạ chưng á mà bạ prao tới có ọt đâng lbiệp pô bạ chăng vị đạch vị khía chẳng á pần tới sạch ọt đạch thì sạch sbai chứ nơ pần vị chơ bọt khía ới đó bây giờ làng làng tới thma bay chương luôn này nè bay chương tới à chăng hàng cống rồi chạm màu sạch hàng lử đã chăng lử chạm màu sạch hàng cống chút chút ấy plau à liệp phong tôm rom đòn pe chăng thma pe nó thma đôi mẹ rom thà ô lo đây ta phụ ấy thua dương miền sệt tẻ đằng đằng món đằng thảo thua cả là ngay phụ chỉ chọn gì thà đòn pe chư chăng nước khơi nó sẽ tập than đường buôn đấy về từ nên nó pas nó tập than đấy về trâm tài chi về từ nia sao ở rom chỉ tục á chẳng bàn đọc về khơi lộ ngày nắng toki ro vị thi bật bao bật ấy ở hai mà miền ấy thơ miền thằng đường hai chị ác sao bị mà ăn đi thế chỉ phải là anh này ác sao là cam để dân bàn phơi mình đang thử ấy khá vì muốn mà nó từ tua lại phật đâu đồng nai chẳng vừa trực mấy tờ chăn bay on chung nè lừa làn chẳng tới còn một on nó lô đồng nai chẳng thề on bàn mồi mùi bọn để sần chung nè bay on nâng thuộc bạn để về sần chung nè bạn đã nhổm là nghe mệt bại thế rồi nè lộ môn lộ cầu ấy nè mà lộ cầu là hốt nhau nè lộ cầu ấy nè lộ môn mày vô mán rồi nọ mày sẽ nằm từ lộ ta và nó chọc dây và nó bay bay cà mày vô mày mơ tiền thằng ấp rung chân mơ tiền thằng mô mô mà nó ấy có một thang kia phê sang hay sang ở phật tao nó sẽ ngạp tao nhau chờ thà đấy đó đã rương ọp rôm chất tầng ọp vô cái là miên ọp co kì rạp thế ấy đây đây ở đây đây em đừng mày đòn nặng nó nghe đây con mẹ rơi xuôi cho đừng bán này bà biết đó bạn cứ thà sao bạn chơi rơi cha na ó nữa đừng nam một kiện lộ chết thế thế chết bảy cái này hay nằng bao nhiêu ong nằng ô mẹ ta sôi mòn mòn tiệt là buồn ong ấy à thế sao bài đó đại bàn chung nè chẳng người nào nhổ ở đây tham pi ong cầm nghề bàn chung nè thì mình tên tưởng chôm ong nâu tiền chơi ong nó bàn bong tập màu chẳng tới bàn chung chị nè son tân nè nè sang chung nè môn cầu em chẳng nè nó vẫn đang ở đây là nghe ở hay nó nhiều mấy sinh nuôi tiệt đấy ở hay nhiều tiệt đấy nó khăn ông mang chay rừng thua chết là sắc ấy na này khăn pram khăn ấy mang na cái nó mày cái nó khăn ông alo anh chị khơi mà thma xua chứ à lâu thma xua thma xua với nhỉ ô xa xa cơ ban na cơ ban chứ bắt đầu bị ban sắc xa và thua ấy chẳng tới trong chí vật phải chăm thằng ấy dạng mạch đai ban thua chui dạng mạch đai chẳng hả nè
chỉ vật đã miền thua đôi ông cừu này chỉ vật trâu cả thua lâu chỉ vật dương còn miền thua hay bàn tới chỉ cường cà pì chỉ vật bò dương rồi nơi chỉ sóc ấy giang mạch đai đời xa miền thua nâng miền cường cà pì ao cỏ ấy nâng lâu tập mà với mạch về với trong động thì ấy bạn lấy nhá ຈັກກະບອງຕຽນຕົບຕົບຕົບມາຕົບບູດແຫຼະກະນາບູຄໄລຕຽນບູສອງກົນຂອງຈັກກະນາຈ້າອັດບານບູຮຽນຕຽນກະນາຈ້າສັກວິ່ງບານກະນາບູແຕ່ອັບຮຽນອັດບານບູຮຽນປີຕິດຫຼົມຈ້າກະນາກະນາ កណាបានសិក្សាធនតិចតួចមិនបានច្រើនអីចេះដឹងអីណាណាទេលោកចាប់ប៉ុន្តែឆ្លងតាមបទពិសោធន៍មុននឹងក្រោយសិក្សាមានភាពខុសគ្នាច្រើនលោកចាមុនសិក្សាដូចថាបើយើងខឹង10ទៅបន្ទាប់ពីខឹងមកដល់ផ្ទះគឺខឹងថែម10ទៀតព្រោះយើងមិនដេកគិតវាកប់កញ្ចក់តាមខ្រួយអញ្ចឹងណាលោកចា តែបន្ទាប់ពីសិក្សាហើយយកមកបដិបត្តិបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងដោយលំចាស់បានលើកឡើងថាពេលជួបអវ័យមួយអញ្ចឹងគាត់ថានឹងជាអកុសលវិបាកកណាយកនឹងមកពិចារណារឿយៗសឹងតែគ្រប់ពេលលំចាស់ពេលកណាធ្វើការអញ្ចឹងកណាសោយអកុសលវិបាកច្រើនណាស់ព្រោះនៅក្នុងចក្រានវាក្តៅរលាក ปาគ្នាដល់អញ្ចឹងទៅពេលខ្លះខ្លាញ់អីលោកដែរចូលក្នុងខ្លាញ់ជ្រុលអញ្ចឹងណាលោកចាតែយកមកគិតទៅគាត់ថានឹងជាអកុសលវិបាកហើយគាត់ត្រឹមតែជាវេទនាអញ្ចឹងទៅវាស្រាវាឆាប់ស្រាដែរណាលោកចាត្បិតថាវាឈឺមែនប៉ុន្តែវាអត់ដោយកាលយើងអត់បានពិចារណាអញ្ចឹងដល់ពេលបើពេលខ្លះយើងបាត់សតិទៅវាថាមកភ្លឹបនឹងទៅអូលោតដែរជើងបីជើងបួនលោកចាតែដល់ពេលមកពិចារណានឹងទៅក៏ដូចថា โทมาอย่างนั้นลมจ๋านั้นคอนดาชีวิตภาพประจําថ្ងៃธรรมดาให้เบอร์เบอร์คังเก้อันนั้นก็ขนาดในคังได้โดยเกโดยอ้ายจังปន្តែคอนดาถ้าเบอร์คังទៅឧបมาថាคังดับกัดออกปีบใบหรือก็ 5 ไอ้ตามสติวิกาติดจราอย่างนั้นลมจ๋าพัวเปคละเปคละพร้อมคอนดาถ้า អកុសលនឹងវាកើតមកហើយមិនបានតតនេះទេកើតមកហើយបានយើងរៀលឡាយថាវាកើតអញ្ចឹងចាប៉ុន្តែគាត់ណាសតិនឹងកើតមកព្រះមហាកុសលកើតមកទៅជាផ្សាយមេត្តាឲ្យបុគ្គលនឹងវិញទៅពេលខ្លះទៅអនិកបុគ្គលនឹងវិញព្រោះថាគេធ្វើអញ្ចឹងដោយគេអត់ដឹងបើគេដឹងក៏គេអត់ធ្វើមកលើយើងអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងចេះតែគិតអញ្ចឹងទៅហើយគិតមួយទៀតថាបើយើងខឹងតបតទៅជាប់ មានពីទៅថ្ងៃក្រោយទៀតបើសិនណាពេលខ្លះកណាអានិច្ចចំពោះកណាថាបើសិនណាកណាអត់ពេញចិត្តបុគ្គលណាមួយហើយកណាសុខចិត្តដកខ្លួនចេញកុំឲ្យថាបើយើងនៅចិត្តបុគ្គលនឹងទៀតចិត្តយើងធំអត់បានទេអញ្ចឹងវាអាចនឹងផ្ទុះនៅថ្ងៃណាមួយព្រោះអីនៅទោសច្ចិតអញ្ចឹងកណាប្រាប់ខ្លួនឯងថាដកខ្លួនចេញហើយមកពិចារណាឲ្យធូរហើយផ្សាយមេត្តាចិត្តវិញកុំឲ្យ បើសិនណាជាព្យាយាមតែនៅចិត្តទៅពេលខ្លះថ្ងៃណាមួយយើងទប់លែងបានផ្ទុះដល់អញ្ចឹងទៅសមត្ថភាពយើងអត់តាន់ដល់គ្រប់ចិត្តអត់បានអញ្ចឹងគ្របដោយថាឲ្យឆ្ងាយឆ្ងាយទៅកុំឲ្យអាបច្ច័យហ្នឹងវាគ្របកុំឲ្យផ្ទុះបាត់ផ្ទុះតាន់អញ្ចឹងកណាមានប៉ុណ្ណឹងឯងទាំងអស់បុគ្គលសាធុកណា សូមឱកាសពីលោកម្ចាស់ហើយបងប្អូនយើងទាំងអស់ស្ដាប់មើលទៅតាំងពីសន្តានធัวតាំងពីលោកម្ចាស់ហើយដល់បងប្អូនយើងគ្រប់គ្នាខ្ញុំស្ដាប់មើលទៅឃើញថាធัว 3 គឺឫសគល់របស់អកុសលហ្នឹងមាន
lô phê tô xa nâng mô hạ. Hay sẽ đập mình nâng cứ rung kia tại tô xa ấy. Rung kia chiên kê. Đó từ lô phê vinh cứ áp sơ miên ca rung kia lô phê xa. Chẳng hãy bàn. Nâng ấy chẳng thua bay nâng dự khuyên thờ dân rụng kia tại tô xạ nâng khăn chiên kê. Hay vị thi rụng ngọp ấy nâng có bằng hạt bằng hai nhỏ rụng ngọp vị thi tô xạ nâng. Vẫn tới vị thi lô phé mình đôi chứ mình rụng kia. Nâng chẳng tới mô hát còn mình xây rụng kia. Đào tới chẳng tới thua bay nắng cái này chẳng xong luôn chá bởi vô là bằng na mùi và bạc lê chiên kê tàng bay nắng tam lùm đắm cái này lục chá bằng na các bạn chẳng phí bằng nhôm bay ai mà chỗ rùm khlây đế đầy xa màu ngô chả rãn. Phía thả ạc xoal mùl đường bầy nâng về cầm rật này ca liệt nâng có về miền tam phân nạ chẳng đó ná. Mẹ cứ nhiên nâng về miền sao ta bật ở mẹ. Sạ cơ tia kia mẹ mẹ nâng anh na kia mẹ mẹ. A ra hát mẹ chẳng mẹ. Nạ mùi mùi với miền cầm rật liền. Đôi chờ lô phía chất ở sắc này cứ mình ai liền bàn đạch bật dưới xung bụi chạy nè khăn ông sao ta bật ở mẹ bàn thì hay sạc cái tia kia mình mẹ có ọt đạch đài mà kia mình mẹ có ọt đạch đài to tạ ra hát tầm mẹ bầu hay tô xạ nâng to tái anh nà kia mình mẹ bàn đạch bật dưới xung bụi chạy hay ạ với chia nâng to tạ ra hát tầm mẹ ạ với chia cứ ông thô ban đào mô hạ chất ở sắc này ngay. Như chỉ cũng rật bây giờ kết vì cả lý hát. Bạn ta chỉ vật chạm thằng ngày bỏ dưỡng. Vì miền trái lệ thô bấy để dưỡng trong triệt thiệp khả nha thà. Rồi ngay này vì miền phía mình tiền. Miền ấy tiếng rồi ngay ở thế. Sọ có prai pru cầm lăng tụp bộ lục phía thập tại khăn có sao ở. Ấy tiền cứ ở tiếng này vậy tới trai lệ thô nó không biết ấy tiếng này à tham gia từng pì ăn có không biết tiếng làm rồi ngập dọc đi cầm đằng ăn biết ấy tiếng này chấn à ca đại dương miền miền lục hệ nắng đã lục luôn tràn tới việt tập băng à phê mình tiếng này. Thế này, lô phê băng ạ này chẳng, băng chân mỏng á. Băng chân mỏng, ạ cô tập bị khom thư mệnh, ai tập miên, ai tập ban. Là hốt đó phêch vật, phêch ả ràm. Là hốt đó phêch thư tiền. Lệch sọc, cụp từng ơ thư mệnh, ai tập miên, ai tập ban. Chẳng lô phê nâng, vì miên lẹ khả nạ lụp luôn, hay tập băng ạ này chẳng. Nẹ khá ngọp từng sri khliên từ tiệt, ngọp